Швыжьымта бзита, хвду ззыгӏбауа ателебарапшыгӏвчва. Уахьчӏва пщашапӏ, ахабарквала йалу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Афилология наукаква рдоктор, алингвист Генка Анатолий Нестор йпа сынчӏва йхъыцӏуашыз асквш 125 йадахӏвата рхъвыхра конференция акӏвшатӏ. Албыргӏан кыт асабигӏзарта шӏыц Марамыз анхара джвыквнацӏатӏ. Россия уацӏала йакӏвшаз анкъвакъвра апны Галамага Андрей урышв бызшвала йатайкӏыз абаза уысагӏв Бергьльы Мыхц Кьарим йгӏвыраква гӏалыркӏгӏатӏ. Йагӏвсыз апщаша Черкесск къала апны абазакви апсуакви рыбызшваква ардырра цӏолата йадынхалуаз афилология наукаква рдоктор, алингвист, этнограф Генка Анатолий Нестор йпа сынчӏва йхъыцӏуашыз асквш 125 йадахӏвата архъвыхра конференция акӏвшатӏ. Ауагӏахъа рхъвыхра конференция йахъвыкӏта ноябрь а 26 Гвым кыт апны Генка Анатолий Нестор йпа Чвахъаба Касим йзыгӏахъыртӏ. Абазаква хӏтурых йахъвыкӏхаз гӏаншара йалази йшакӏвшази хӏтелерадиокомпания анхагӏвчва йдрыхӏазырыз асюжет апны швапшы. Ноябрь а 25 Черкесск къала йтагылу Полиглот апны Алиев Умар йыхьыз нкъвызгауа Къарча-Черкес къаралыгӏва университет, Алашара жвлара адкӏылара йгьи Ахӏ Пётр йыхьыз зхъу Россия архъвыхра академия этнографии антропологии рмузей йалата Генка Анатолий Нестор йпи Кавкази хӏва йызхьдзыз ауагӏахъа рхъвыхра конференция адыргалтӏ. Ащхабзазагӏвчва ртурыхкви ршӏалахӏваракви рыдынхалуаз зыхьыз бергьльыз алингвист, этнограф, апрофессор Генка Анатолий Нестор йпа абазакви апсуакви йгьи Кавказ ауагӏахъаква рыбызшваква ардырра апны йалацӏара швабыж йдупӏ. Ауи йгӏвыракви йазкӏракви ракӏвпӏ абаза уагӏахъа хӏыбызшва архъвыхрала йаъу анхараква щъата йырзалыз. Йахьчӏва гвыргъьара ду хӏамапӏ. 125 ауарацӏатӏ йахьчӏва Анатолий Нестор йпа Генка дангӏадри. Хӏара абазаква хӏахъазла, абазаква, абхазква, Архъйара Кавказ хӏауагӏахъа, хӏайщчваква рыхъазлагьи швабыж цӏолата щайдза хӏыцӏазцӏаз, хӏкультура зырпшдзаз, хӏкультура ащайдза зырбагъьуз, йгьи агӏвыраква хӏадзыргылыз, швабыж цӏолата йхӏыдынхалыз гӏвычӏвгӏвыспӏ. Генка йыхьыз йахьчӏва йхӏымрыдзуата, йапхъахауата, ауи йуысла конференция хӏчпитӏ. Абызшва зара цӏолата йхӏтахъу, абызшва ащайдза шхӏырбагъьуш, ауи йхӏйырбаквуз, ауи дзыдынхалкваз шӏыц-шӏыц йгӏащтӏыхӏхитӏ, ауи тшизынахӏырхитӏ, ауи хӏйылачважвата йхӏчпуш, йхӏхуш рыцӏагьи цӏолата хӏауагӏахъа рыхьала тшырзынахӏырхата, хӏыбызшва йамагӏну апшдзара, ацӏолара, ауи упсып йхъаугылуа ара хвы шаму, ауи шӏыц-шӏыц йдхӏырдырырныс ауи тшазынахӏырхитӏ. Архъвыхра конференция йалан Москва къала, Санкт-Петербург, Адыгея, Ингушетия, Дагъстан республикаква, Ставрополь край рбызшвадырыгӏвчва, Апсны, Грузия йгьи Турция йауаз абызшва, ашӏалахӏвара, алитературадырра уысква цӏолата йадынхалуа зыхьыз бергьльу архъвыхыгӏвчва. Я знаком и с творчеством, и с биографией Генко. И хотелось бы сказать вот что. Я очень благодарен организации «Алашара», Мустафа Балиевич, в частности вам, за то, что вы не дали предать забвению таких учёных, как Генко. Конечно же, это очень правильное решение и установление памятника, и проведение такой высокой конференции. Генка Анатолий Нестор йпа абаза бызшва архъвыхрала монография даавторпӏ. Ауи ашӏалахӏвара йгьи аэтнография йазынархата дыздынхалыз нхараква рпхьадзара щарда йнадзитӏ. Хӏызту азаманла абызшвакви акультури ргӏахчара апны цхърагӏага дута йалуаш Анатолий Нестор йпа йырхъвыхраква йгӏащтӏыххуамцара шӏыц-шӏыц урыдынхалхра атахъыпӏ, рхӏвитӏ абызшвадырыгӏвчва. Ансисквшагьи Алашари университети йацыта апхьахьаква абаза бызшвазда, Къарча-Черкес Республика абызшваква зымгӏва йырзынархазтӏ, ауат рырхъвыхра йгӏахӏнатуа, абызшваква рыпхьара йазынарху нхара пшдза щарда акӏвын дыршитӏ. Ауат йрыуапӏ аконференцияквагьи. Сынчӏва абар абаза бызшвала йапхъахауата монография рхъвыхра ду зчпаз Анатолий Генко йзынархата йахьчӏва аконференция цитӏ. Ауыгьи университети щта Алашари ракӏвпӏ йацызрыхӏазырыз, йацызырцауа. Сынчӏва сквшы 125 йхъыцӏуашын Генко. Ауи ахъазла ауи йгӏайтынхаз, этнография йазынархазтӏ, абызшвадырра йазынархазтӏ, культура йазынархазтӏ, йынхараква зымгӏва архивквагьи йрыдынхалхын, йрауыз зымгӏвагьи рапны йгӏадырбахитӏ. Уахьчӏвала зыхьыз збергьльыз абызшвадырыгӏв йынхараква псы атагӏахъырцӏахитӏ. Йапшым архивква рпны йщтӏаз, заджвгьи йымдыруаз Генко Анатолий йынхаракви йазкӏракви мачӏ-мачӏымцара абызшвадырра ауатыкв йгӏатаргахитӏ. Ари йаквшахӏатпӏ Апсны адырраква ракадемия апрезидент, йбергьльу апхьахьа Джапуа Зураб йгьи афилология наукаква рдоктор, апрофессор Чкӏала Пётр йацдрыхӏазырта «Абазинские материалы Анатолия Нестеровича Генко» хӏва йгӏацӏырщтыз акнига. Араъа йбергьльу абызшвадырыгӏв йчӏвыта акъральыгӏва архивква рпны йгӏараухыз ашвъакви агӏваракви аншвалтӏ. Зураб Джапуа, Абхазия академия наук апрезидент, ауи йгӏвыраква Санкт-Петербург апны йтагылу Институт восточных рукописей хӏва йахьызпӏ ужвы, ауаъа дрынйатӏ. Ауи агӏвыраква ксерокопия рхъихын йыман. Уацӏыхъван са йсйырбатӏ, арт йырмагӏныйа, ауат злагӏвыз йахьчӏва йынхауа абаза алфавит гьакӏвым. Йара-йара ауи асхъан 1939-хауа сквш абазаква гӏвыра гьрымамызтӏ. Ауи хӏатырла йара-йара алфавит гӏанйыршан, латиницала йгӏвуан. Йахьчӏва ауи зымдыруа йыхъаз йалуырганыс ауат зымгӏва баргвыпӏ. Ауи йангӏасит, йансйырба саргьи зынла йгьсзалмыргатӏ ауи йамагӏныз. Ауаса садынхалуамца, Айша Дзыбагьи дгӏасцхърагӏумца йалсыргатӏ атекстква, ауи латин графика йгӏахъысхын, уыжвгӏанчӏви абаза алфавитла йахъызгӏвылахтӏ. Уацӏыхъван Джапуа Зурабгьи саргьи ауат зымгӏва йащтацауата йанхӏыргӏалан книга кӏьыдата йгӏацӏцӏтӏ. Йахьзын «Абазинские материалы профессора Генко». Ауахъ рхъвыхра конференция йахъвыкӏта ноябрь а 26 Гвым кыт апны Генко Анатолий Нестор йпа йзынархата ачвахъабага син гӏахъыртӏытӏ. Абазаква хӏыбызшва йахъазымкӏва рахьарат Кавказ ауагӏахъаква рыбызшвагьи рырдырра, ауат рырхъвыхра азкъару ду алазцӏыз агӏвычӏвгӏвыс бергьль йзынархата йгӏахъыртӏуашыз ачвахъабага син йапшырныс, ари агӏаншара бзи йалазларныс рмурадта йапшым ареспубликаква йгӏатыцӏта йгӏайыз абызшвадырыгӏвчва йырхъазымкӏва Гвым кыт йапшым акъральыгӏва аныршартаква рынхагӏвчви абзазагӏвчвагьи гӏадзхъагылуан. Йапхъахауата йсхӏвуш, Мусса Хьабалевич, Аллахӏ дизыразхатӏ ауыс гӏащтӏызхыз. Генко швабыж уыс ду йчпатӏ, уыс цӏула, хӏыбызшваква дрыдынхалуа, алфавит дрыдынхалуата. Йыхьыз тамамта йухӏварыквын, ащардагӏв йгьйырымдыруазтӏ. Абауаса йангӏащтӏырх ауыс йгьджьащахъвата йавтобиографиягьи хӏапхьатӏ. Кӏара йшмагӏнызгьи, кӏара дшашӏысызгьи швабыж агӏвычӏвгӏвыс йбзазара хӏанапхьа, йангӏахӏырдыр швабыжгьи йджьахӏщатӏ. Йгьдхӏыбызшамкӏва, йгьдхӏыцбзазауата, ауаса дхӏыдынхалуата швабыж угвы гӏацӏалитӏ. Ауи апш хъацӏа нархъара даъата, хъацӏа бзикӏ йгьсыздырам, но ауа малые народы зырхӏвауа абазаква, Кавказ щардагӏвыпӏ, ауи апш дхӏыдынхалуата хӏйарыпшдзауа, абауаса швабыж уыс ду йчпатӏ. Асахӏат 11 Кавказ ауагӏахъаква ртурыхи ркультури йадынхалуаз йбергьльыз алингвист, аэтнограф, ашӏалахӏвараква рырдырра йащтаз Генко Анатолий Нестор йпа йчвахъабага син агӏахътӏра джвыквырцӏатӏ. Асин ачпара змурадхаз, ауи агӏахътӏрала ауысква йрыщтаз Алашара жвлара адкӏылара апрезидент, ВАК йхӏаракӏу апредседатель Эгьзакь Мусса Хӏабаля йпа йакӏвапӏ. Гвылагьи псылагьи йсхӏварныс сгвыгъапӏ. Аллахӏ йдукӏу тшизынасырхата, Аллахӏ йдукӏу хӏузыразпӏ. Ари апш ауыс пшдза хӏазырхъвыцуа, ари апш уыс бзи хӏурычпауа, йхӏчпауа йхӏхауа зынгьи угвы хӏамсуата хӏызхъауцӏауа, ухӏыргвышхвауа, ауи апш хӏуысабита адуней хӏыквырзла. Хӏабадучва, хӏандучва, ари зкьы-зкьы хӏыбызшва зхчаз, йахьчӏвадза йгӏахӏнапӏыцӏазцӏаз абайара, зымгӏва рапхъата хӏадгьылищти, хӏыбызшви, хӏхабзакви, ауи аъара байара гӏахӏыртатӏ, хӏандучва, хӏабадучва. Ари атшын йгӏадгылыз ахӏвахӏвра ажвапхаквала тшырзынадырхатӏ Къарча-Чкӏвын амуниципал район администрация ахъада Байрамыкъва Рамазан, Адыгея агуманитар рхъвыхраква ринститут йайхӏбу анаука нхагӏвы Берсиров Батырби, Дагъстан акъральыгӏва педагогика университет апроректор Дибиров Ибрагьим, Апсны адырраква ракадемия апрезидент, йбергьльу апхьахьа Джапуа Зураб. Ауат дасугьи ачважвараква рпны йгӏалыркӏгӏатӏ ари атшын Гвымкыт апны йгӏахъыртӏуа ачвахъа багасин амагӏны швабыж йшдуу. Это является хорошим примером для всех остальных регионов нашей большой России. И низкий вам поклон вот за то, всё, что вы делаете в этом направлении. Генко, имя Анатолия Нестеровича Генко, конечно, это имя, которое объединяет все народы Кавказа без исключения, поскольку в той или иной степени, и об этом на конференции говорилось, он занимался всеми народами Кавказа. Но и не случайно, что этот памятник появился именно здесь, на земле Карачаево-Черкесии, а именно в абазинском селении, поскольку огромный вклад им был внесён именно в изучение вашего языка, вашей этнографии. И вы это цените, это сегодня видно. Йащтагӏайуата Алашара жвлара адкӏылара апрезидент, ВАК йхӏаракӏу апредседатель Эгьзакь Мусси Къарча-Чкӏвын амуниципал район администрация ахъада Байрамыкъва Рамазани ачвахъа багасин гӏахъыртӏытӏ. Йгӏадгылыз асасчва асин ахӏвра пшдзаква азыщтӏарцӏатӏ. Азаман йгӏалпшуа Генка Анатолий Нестор йпа йквпшыра ари атшын зымгӏва йджьарщун. Асин йадынхалыз Санкт-Петербург аскульптор Горопач Константин агӏвычӏвгӏвыс бергьльи йтурасы агӏарбара гӏайыдахӏвтӏ, ауагӏа йырзынайырдзатӏ. Знаете, я хочу поблагодарить Мусу Хабалевича Экзекова за его жизненную позицию созидания. Потому что каждое им сказанное слово обязательно выражается в реализации этой идеи и этого дела. Агвыргъьара лдыргауата Кавказ айсра йгьи Абышта айсра ду йаладзыз айсыгӏвчва рчвахъа багасинква ахӏвра пшдзаква азыщтӏарцӏатӏ. Аджьбакь Анжела, Уырым Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Гӏвымшкӏ руацӏала афилология наукаква рдоктор, апрофессор, аисторик Генка Анатолий сынчӏва йхъыцӏыз асквшы 125 йадахӏвата йадыргалыз агвыргъьахъв мшква рыцӏа йауацӏыхта йгӏарыквчважвауа апрограмма хъвлапны хӏнатра апны швапшырныс швылшуштӏ. Ахабар нашхыйа. Ноябрь 27 адуней йхӏваджьтӏ ажвлара уысынкъвгагӏв бергьльы, Къарча-Черкес Республика ахӏбачва рсовет йалаз агӏвычӏвгӏвыс гвымчӏва Татаршвауа Рем Щамсадин йпа. Татаршвауа Рема Черкес горком, Къарча-Черкес облисполком данхуз асквшква руацӏа уыс бзи щарда дргӏаджвыквцӏагӏвта тшгӏайырбатӏ. Апромышленность йгьи асоциал-экономика нархарала йырхъйаз ауысква хвы аквымцӏушта йгьаъам. Хӏреспубликала агоскомстат ахъвшара унашва анахъайцӏузгьи Рема Щамсадин йпа йырхӏаз ашвапха уахьчӏва йъагӏадзазгьи ауыжвгӏанчӏви ачӏвагӏгӏвчва йгӏадрысабапыркӏвитӏ. Ауи анакӏвызлакӏгьи йажва хвы аман, бызшвала йапшым ауагӏахъаква йзадкӏылуан, дыздыруаз зымгӏва швабыжта пӏатӏу йыквырцӏун. Ауи йтгӏачва йырхъазымкӏва, дыздыруаз зымгӏва анцӏрала рыгвква пхата дтазлуштӏ. Абаза уагӏахъа лдзгӏара ду хӏылшатӏ уахьчӏвала. Хӏаща ахӏба цхърагӏагӏв дута йхӏавцхъагылата, хӏызбжьауа йхӏыцымгӏвайсуаз хӏынхарталагьи хӏбзазарталагьи Рема Шамсудин йпа дгьхӏымахым уахьчӏвала. Ъанатӏа ду йымата Карачаево-Черкесская область йанаъаз асхъан угӏалагата дгӏамгӏвайстӏ, йынхаша рдыруата хӏуагӏахъа йзыразта, йылшуз закӏы гьхӏыгӏвйымгузтӏ, йхӏзихун. Са сызквгӏашӏасра стахъыз ара хӏрайон, Абаза район ангӏаншуз, апхъала йгылаз дрылагылата, хӏшымгӏвайсуаш, хӏшынхуш, йхӏчпуш хӏазибжьауа дхӏыцӏагылата дхӏыцгӏамгӏвайсуан. Щарда хӏйырдыртӏ, йылахъйгӏвандзыкӏьара Совет старейшин Абазинский район председательта дгылан. Йанакӏвызлакӏгьи хӏгвы дтазлуштӏ, пхата хӏгвы дгӏаташвахлуштӏ, дъацаз Аллахӏ йпсы йыртынчтӏ. Дхӏылцӏтӏ ужвыгьи гӏвычӏвгӏвыс лашаракӏ, щта пшдза гӏанызжьыз ачӏвагӏва гвымчӏвакӏ. Йахрат бзихатӏ. Рема Щамсадин-йпа йцрикви йаргванкви ргвахъвпра рыцгӏалхӏвшитӏ. Сквш 67 дыртата адуней йхӏважьтӏ Апсуа кыт йгӏатадрийыз, Къарча-Черкес Республика МВД аминистр йтарагылагӏвта йынхаз аполковник Тлис Мухӏамад Нану йпа. Мухӏамад сквш 35 ахабзахчара далата дъадзынхаз ртшхъвага щарда гӏайырттӏ. Йгӏалымкӏгӏакӏва гьауашым Орден Мужества Ставрополь крайи Къарча-Черкес Республики рпны ауи зымгӏва рапхъа йшгӏайквнадыргаз. Ауи йанакӏвызлакӏгьи йуыси йажви дазцӏабыргын, йхъвдаквцӏараква зымгӏва ацӏыхъвадза йнайырдзун. Дыздыруаз зымгӏва хвы йыквырцӏун. Тлис Нану йпа Мухӏамад йаргванкви йцрикви ргвалдзгӏара рыцгӏалхӏвшитӏ. Ужвы хӏреклама швапшырныс швгӏахӏрайгватӏ, ауи амщтахь ахабарква нахӏырдзахуаштӏ. Оптовая база «Жасмин Текстиль» предлагает в широком ассортименте приданое для невест. Постельные принадлежности, одежда, дивантеки, полотенца и многое другое. Приглашаем розничные магазины для сотрудничества. Мы работаем напрямую с фабриками Турции. Действуют новогодние скидки: при покупке до 100 тысяч рублей 10%, более 100 тысяч 15. Наличный и безналичный расчеты, а также кредит. Черкесск, улица Октябрьская, 321Б. Телефон 8 938 030 30 50. Инстаграм «Жасмин Элит Текстиль 09». Существует множество способов сделать предложение. Но главное, что вы решились. 585 «Золотой». Тысячи причин услышать «да». Продается действующий хозяйственный магазин по адресу: город Черкесск, улица Ставропольская, 75. Общая площадь 800 квадратных метров. Цена 40 миллионов рублей плюс стоимость товара. Торг уместен. Обращаться по телефону 8 988 100 90 09. В эфире Радио России Карачаево-Черкесия. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Мчыбжьыкӏ айхӏа цӏитӏ Албыргӏан кыт абзазагӏвчва хвыцква рыхъазла сабигӏзарта шӏыц ашвква атӏищтара. Ари агӏаншара Абаза район рыхъазла швабыж йгӏатгара дупӏ йгьи йгвыргъьарапӏ. Марамыз Албыргӏан рсабигӏзарта 80 саби рыквыргӏапстӏ. Ара йгӏахъыртӏыз ясли зхьзу агвып сквшыкӏи бжакӏи йырту ахвыцквагьи гӏарахвитӏ. Йшалакӏу йгӏайуа асабиква рныбыжь йаквхта пщгвыпкӏта йалыхпӏ. Сквш щарда цӏуата Албыргӏан кыт Абаза район апны йазпшуан абзазагӏвчва сабигӏзарта шӏыц. Абар сынчӏва сабигӏзарта шӏыц хъхӏтӏытӏ. Ауи асабигӏзарта национальный проект «Демография» апкъ йтата йдыргылтӏ, йдыруыхватӏ. Йшыжвбауа апшта, асабигӏзарта пшдзапӏ, лашарапӏ, тбгӏапӏ. Асабичкӏвынква араъа рыцӏа йхвыцдзу, ясельный возраст зхьзу гӏахӏрайгватӏ сынчӏва. Ауат рпещчкӏвынква йшатахъу апш йадгалапӏ, амапсымаква, игрушкаква, сиздырума, щарда рымапӏта йгвыргъьачӏвауа йхӏызгӏайитӏ. Ари асабигӏзарта сквш щарда хӏазпшуан хӏаргьи. Абаза район къару щарда адхӏцӏатӏ. Йзыргылыз астроительква, подрядчикквагьи швабыжта хӏырзыразпӏ. Йхӏтахъыз шабгу хӏзыдырхъйатӏ. Анчвагьи, абачвагьи, ахӏбачва, асабиква, ахвыцква, сиздырума, зымгӏва кыт шабгу швабыжта йайгвыргъьатӏ. Йпшдзу, йлашару асабигӏзарта уыжвгӏанчӏви тахъыраква йрыквыргӏапста йадгалапӏ. Ари асабигӏзарта апны йанакӏвызлакӏгьи апхьара сахӏатква швабыж йджьащахъвата, йнардзата йадыргалун. Ужвы абжьагӏвква рылшараква рыцӏагьи йрылахӏатӏ. Швгӏай, апхьадзара хьыз гӏахӏыргвалашвах, хӏымачвчкӏвынква хӏшврыпхьадза зымгӏвадзугьи хӏацыта. Закӏы, гӏвба, хпа, пщба, хвпа. Швызгӏвадахатӏ. Аида, бгӏагылта ари бгӏапхьадза бымачвчкӏвынква. Закӏы, гӏвба, хпа, пщба, хвпа. Бызгӏвадахатӏ, тамам. Али, закӏы, гӏвба, хпа, пщба, хвпа. Уызгӏвадахатӏ. Асабигӏзарта йгӏайуа ахвыцква рныбжьла ага йшӏасзынгьи йырбитӏ йгӏакӏвзыршауа гьагьара рыцӏа йшгвлахӏарахаз, йшпшдзахаз. Ауат азгӏашыкъра рылата апхьарагьи ахъвмарраквагьи йрылалитӏ. Сара али садик сгвапхитӏ. Топ Алашарапӏ. Ачӏвыйа швчпаквауа араъа? Хъвмарритӏ. Швызлахъвмарквауа ачӏвыйа? Мячик, игрушкагьи хъвмарритӏ. Сара али садик сгвапхитӏ. Ачӏвыйа рыцӏа йугвапхауа араъа? Астолква, алымдзаква, хъвмарритӏ, закӏ гӏахӏхвитӏ. Уахьчӏва ачӏвыйа швызхъвдуз? Математика. Ачӏвыйа швдырдырыз математикала? Асамолетик рисовать хӏчпун, буква йхӏчпун. Али сад аперчаткаква оранжевым цветом рисовать хӏчпатӏ. Асабигӏзарта шӏыц анхара аджвыквнацӏаз зымгӏва рыхъазлагьи йгвыргъьахъвпӏ. Ауаса асабиква рлахӏвараква зшӏуырпшуаш гьаъамзапӏ. Ауат ргвыргъьара збауа асабигӏзарта нхагӏвчва йрызгӏайуа ахвыцква рымшква рыцӏагьи йджьащахъвата йшадыргалуаш йащтапӏ. Йапхъахауата ашва гӏахӏтӏыта рахӏа йхвыцракву ракӏвпӏ йгӏайыз. Йангӏарба рылаква гӏадухатӏ, йгвыргъьачӏвитӏ. Сабикӏ сабагӏанша хӏва дгьырчӏвутӏ. Рнашх лашарата йгвыргъьауа, йгвыргъьауа ауат шгӏашылыз, ауи гӏваца ахъаз уашӏамсуа сабигӏзарта шучпара рылачкӏвынква гвыргъьачӏвитӏ. Йанрыдынхалуагьи швижвбатӏ уахьчӏва йанхъышвхуаз. Йыртахъыта йазгӏашыкъта ауаса акӏвпӏ йшыгӏвну. Йатахъыта ари асаби даладухуштӏ, далабжьуштӏ, апхьара сахӏат йгӏайтахъхуштӏ, йгӏайрысабапуаштӏ зырхӏвауа шабгу уахьчӏвала йхӏымапӏ. Йхӏзырхуата йгӏахӏрысабапитӏ, асабичкӏвынква йыргвапхитӏ, арыпхьагӏвчва йадынхалныс майрапӏ. Гвып йапхьадзагьи ахъвмаруаш, атшыбжьараква акӏвдыршуш апещква йшаквнагу апшта йырзадыргалтӏ. Йъачвуаш ачвартагъвычкӏвынква пшдзата йаныргӏалта сатыр-сатыр йалагылапӏ. Музыкала апхьара сахӏатква акӏвдыршауа апещ апшдзара уылапш хънахитӏ. Амацӏауырта уыжвгӏанчӏви амапсымаква гӏвнагылапӏ. Йапшым афачӏвквпшыраква злармацӏауаш ахӏакӏква кӏьыда-кӏьыда йалыхпӏ. Асабигӏзарта шаныргӏалызлара атахъу ахабзаква йрыквыргӏапста йаъапӏ. Асабигӏзарта ауацӏаква йпшдзу, йлыху акӏвымкӏвагьи ахвыцква апахь апны йъахъвмаруаш ашӏыпӏаквагьи рзалырхтӏ. Йапшым ахринаква дыргылтӏ. Ажвакӏла йухӏвушызтын, араъа асаби йтахъу зымгӏвала дадгалапӏ. Темыр Альбина, Урым Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Ноябрь мза ацӏыхъвагӏан Россия агӏвгӏвчва рсоюз йаланакӏуа ауагӏахъа литератураквала асовет хӏкъраль ауацӏала йакӏвшаз атакӏраквала йыгӏвбахауа анкъвакъвра апны Галамага Андрей урышв бызшвала йатайкӏыз абаза уысагӏв бергьльым Мхц Кьарим йгӏвыраква гӏалыркӏгӏатӏ. «Йуыргӏа, Россия хӏбыжьква» – араса йахьзын хӏкъраль ауацӏала йакӏвшаз анкъвакъвра. Апоэзия атакӏра номинация апны агран-при Андрей Галамага йгӏайквнадыргатӏ. Ауаса хвы аквырцӏатӏ Къарча-Черкес Республикала уагӏа руысагӏв Мхц Кьарим йсатырква атайкӏыз. Ауи агран-при са сшазхъвыцуа акӏвпӏ йгӏазквнадыргаз йара Галамага йгьахъазым. Ауи гӏазквнадыргаз абаза литература йгӏаквнадыргатӏ ауи. Зымгӏва рапхъа абаза литература анхӏхӏвара асхъан ауи араъа апны йгӏазырбаз, сейдрума, зыхьызла аунашва рчпаз Мыхц Кьарим рыцхӏа йакӏвта, Мыхц Кьаримгьи йгьахъазым ауи гӏазквнадыргаз. Хӏлитература шабгу йгӏаквнадыргатӏ ауи агран-при, ауаса сгвы йгӏанагитӏ сара. Йауухӏварыквын, Россия апны ахабар гауищти араъа хӏа хӏпны, хӏ-13 кыткӏ апны ажва хӏатырла йа Черкесск йалата, хӏара хӏпны ахабар гауи ауи гьапшым. Ауаъа щардагӏвыпӏ ауагӏа Россия ду, акъраль ду шабгу йгитӏ. Ауи ахӏатырла ауи амагӏны швабыжта зджьара йгӏанымхахуата йдупӏ. Галамага Андрей Мыхц Кьарим йкъальам йгӏацӏцӏыз уысата 169 атайкӏтӏ. Ари анархара йгӏаджвыквцӏагӏвыз афилология наукаква рдоктор, апрофессор Чкӏала Пётр йакӏвпӏ, йгьи Алашара жвлара адкӏылара рпроект апкъ итата йгӏацӏцӏтӏ. Ауаса акӏвпӏ урышв бызшвала йатакта «Возвращаюсь» хӏва хъата йыззалыз Мыхц Кьарим йсатырква адуней йшгӏаквлуз. Ауысагӏв, ажурналист Бергьльы Аджьбакь Хӏаджьисмель йшихӏвауала, Чкӏала Пётр йгӏаджвыквцӏарахаз анхарахв ду амапӏ. Ауысаква йалалра атахъу гӏалызхыз, сейдрума, ауат ращтацаща зрыбагъьаз, ауи апхъа ажва зызгӏвыз, зымгӏвадзугьи йгӏадыруа, зымгӏвадзугьи хвду ззыгӏбуа хӏара хӏапхьахьа Чкӏала Пётр йакӏвпӏ. Пӏитӏа хӏхӏвитӏ хӏара пшка-пшка. Ауи йакӏвпӏ щта. Йара ану Алашара ахчала йгӏацӏцӏтӏ, ауи зымгӏвагьи йгӏадыритӏ. Ауи апны проект аъан. Ауи апроект йгӏаджвыквцӏагӏвхазгьи ауи Чкӏала Пётр йакӏвпӏта, ауи швабыжта уахьчӏва ари ахабар хӏанаквчважвауа асхъан сшизыразу, са схъатала сшизыразу йатаркӏвах, йатасхӏвахитӏ. Йауухӏварыквын, швабыж зджьара йгӏанымхауата уыс ду йырхъйитӏ ауи абаза литература йазынархата, сейдрума, хӏара хӏкультура йазынархата. Йхауа зымгӏва бзирапӏ, дыздысылуа арса псы гӏахъалитӏ, дыздысылуа, сейдрума, арса магӏны дукӏ арса гӏанауахвитӏта, ауагӏагьи йыргвапхитӏ, йаргьи йгвапхахуазапӏ, Аллахӏ йдырпӏта. Йауухӏварыквын, уанынхара асхъан, упхдзанкӏ аурычӏвара асхъан бзиракӏ уазцитӏ. Аригьи ауи йбзираква йрыуапӏ, Аллахӏ дизыразхатӏ. Алашарагьи Аллахӏ дазыразхатӏ, ауи хӏорганизация. Йызбатӏ ауи апны Чкӏала Пётр йгӏалихыз ауысква гвыбзыгъата йшгӏалихыз йатаркӏвах, ращтацащагьи хъагьи бзита йшагвнйыргӏвы, йапхъа ажва сатапхьахтӏ, сейдрума. Зымгӏва арса угвы йнадзауата акӏвпӏ йшчпауа ауи. Йаргьи ауи акӏвзапӏ ауи йхӏаракӏу алитераторква рорган апны ауи апш арса гӏатгара пшдза, согӏа пшдза згӏайквнадыргаз ауи агран-при. Мыхц Кьарим йкъальам йгӏахъыцӏыз сатырипхьадза заджвгӏвысызлагьи йгвы йазцитӏ, ахъвыцра цӏолаква йызгӏадыршӏыхитӏ. Урышв бызшвала йтакта йгӏацӏцӏыз азкӏкӏра йапшым абызшваквала йчважвауа ауагӏагьи Мыхц Кьарим йуысаква йрабадырырныс, бзи йырбарныс, хвы рыквырцӏырныс рылнаршатӏ. Тимур Альбина, Урым Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Йагӏвсыз амчыбыжь Абаза район администрация апны саби щарда зму анчваква Къарча-Черкес Республикала «Материнская слава» хӏва йызхьзу ачӏахӏра знак рквнадыргатӏ. Анчваква согӏа рквнаргарала агвыргъьахъв йалан Абаза муниципал район администрация хъада йапхъахауа йтарагылагӏв Агырба Ращид, Абаза муниципал администрация асоциал тшауацӏыхри анхари рхъвшара аунашвачпагӏв Меремкъвыль Гӏайщат. Агырба Ращид анчваква рымшла драйхӏвахӏвтӏ, ахӏвра пшдзакви асогӏакви рнапӏыцӏайцӏатӏ. Йащтагӏайуата аспорт хабарква. Псыжв кыт абзазагӏв Хъагӏват Мурат йгӏатгараква йгӏарылахӏатӏ. Ноябрь 22-гӏан грэпплинг спорт квпшырала Москва апны Россия уацӏала йакӏвшаз анкъвакъвраква рпны хьапщ медаль гӏатигатӏ. Йгӏашвхӏыргвалашвахпӏта, ауи апхъала Хъагӏват Мурат Лагъь-Кавказ федерал округла самбо квпшырала дчемпионхатӏ, дзюдола Гӏвадахь федерал округла чемпион хьыз йымапӏ, Гӏвадахь федерал округла йакӏвшаз джиу-джитсула адуней анкъвакъвраква дырпризерпӏ. Грэпплингла йызнымкӏва дчемпионхатӏ йгьи мъата агӏба йымапӏ. Уахьчӏвала Россияла йакӏвшаз анкъвакъвраква рпны Мурат йайгӏайуашыз дгьгӏарылымцӏтӏ, ахьапщ медаль гӏатигатӏ. Ауыла ахабарквала йалу анатра алхӏыргитӏ, йгӏашвсыргвалашвахитӏ, уахъа 17 сахӏаткӏи 15 минуткӏи рпны хӏнатра ацӏыхъва йнахӏырдзахуаштӏ. Сара, Тимур Альбина, бзила швасхӏвитӏ, йащтагӏайуа апщашадза. Асиноптикква ахабар шгӏадрадзауала, уахьчӏва Къарча-Черкес Республика ауацӏала щыбжьан ахӏауа апхара 5 градускӏла йхъалуаштӏ, ацӏх 7 градускӏла йбгъалуаштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала метркӏ йнадзуштӏ. Абаза район апны тшынла ахӏауа апхара 5 градускӏла йхъалуаштӏ, ацӏх градускӏла йбгъалуаштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 2 метркӏ йнадзуштӏ. Черкесск апны тшынла ахӏауа апхара 6 градускӏла йхъалуаштӏ, ацӏх градускӏла йбгъалуаштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала метркӏи бжакӏи йнадзуштӏ.